Kénkén, kénkén, iwang cai bakti jani. Liwat karangsuk ané madan taksi raja kénkén uli. Agiang paran udah kebangga. Enak pada orang. Kénkén kena cai jani. Eh, rarek kok kena. Mana ada taksi raja, apa kena? Hei, rarek cai, eh. Mana tadi pikul ini, ternyata dari best friend, cai. Mari tak kira ke sabak kawan. Ini, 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 ini. Jangan sama gini. Kalau yang dari makanan, gue pasti datang. Hah? Ada yang kita kata kau bisa satu. Ah, iya, semua itu jadi ini, gue cetok ini. Yuk, lagi ini, yuk. Mati, mati, mati. Hei, hei. Kenapa lu? Asik, asik. Aduh. Yang boleh, yang pertama. Seribu nyawa nih. Hai. Hai. Tumben apa pedas beres bekecuh. Ayo kita kasih. Hei, mati kita. Yo, cai demen enak. Ini bempo putihan putih. Wah, yang tadi yang kena lah, kena, kena. Kediri Raja. Unggu watak mageruang sanak tumakabehan wateking sisia bersama. Inggih, banggiang titiang ngauh sisia makasami, Ratu. Ah, kalau adén-adén mbok dana kejang. Dada bang, dada bang, dada bang, halo. Kénkén kodar mana nak dadi sisia. Nona, sisia siung makabehan. Mai, mai, mai. Lalu, mapan jani suba ada di ajeng Ida Saswana. Matur-matur jani, Nyai Luh. Nana sisian kumakabehan. Mangkilah enak pepadana lumujuk marikanang sidra kanda bayu. Wipadaya pedek menangkil lawan sira Hyang Maha Guru Birawi. Loh, adén-adén kok jamak kejang. Jani ring Ida Saswana kema masendra kanda bayuné. Eh, Nyai, ring apa sih? Wah, yan mangkana ngadep tumut lawan sira. Bagian. Mai, bisa, bisa, mai, mai. Ini kalau. Nah. Bibi. Ya. Lah, enak pada tunggal kena ikanang jenangan tumekabehan. Durga puja maka sedana pangastuti. Moga-moga sida lebar maka yogan sira Hyang Petani. Anak samaning sun manusan singgih paduka pacani. Ni calon arang. Bedek rijeng paduka pacani. Yan kapinaning dadi wus lebar ikanang yoga, tumedun ranapak ikanang siji. Paduka Batara pangaturaken sembah bakti ring Jeng Paduka. Kusambakna. Ulun mata wani amukah ri yogan singgih Paduka Betari Marikanang. Yata kiparayang ri. Lamakana amolih akan sih nugraha ri Paduka Betari. Rong rituas walunata, kawangsulaken ing purnaman. Lamakana kasinan sidi angeseng ikanang jagat Kediri Diraja. Amukya samangkana saturan sira wanrata ri Paduka Betari. Wah, samangkana tutusaken sih Paduka Betari ri manusané. Oncan luir kinedang dening para mapang mari kalangan tuwun dai. Lumaksa sidi mari kalangan tuwun dayan sinuan. Déwa Brahma suksma ngaturaken manusa ri Paduka Betari. Wah, yan samangkana tel saputan, natan wikang mrikang kula. Genah pada, pada anumuh ikan putan. Apan sampun wus anapak ikanang siti napak ikanang siti. Pasti bawa nama. Nanak, rarung lena leni goyang wak sinsa masuk dana. Ani liak, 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 makabrahan. Bebek kau kena kanan, tekali makin dah. Apa yang biang jadi buktinya ini, Ru? Uri sampun nyana melihaken kanang palucan. Enak pada ngarang sukunang utari puparan. Bisa. Yan apa kita? Ada. Ngiring apa sih? Matur jani. Ayo. Oh, berarti bangun ya. Bangun. Apang kéto, Sukelung? Selep-selepang wayah nyai, Luh. Mrika sira wénten ing sisi prasana. Mangkin Betara mani.